M bara a pun yɛli ma ka n yiɣisi m ba daalikauli di wahala di vi ni kana ka n ti diri ŋɔ. Yi daa wum m ba yɛtɔɣa din paai ma ŋɔ daa ku paai ma ka n du naɣilima n-du kunkuna du zoya n-zaŋ alikauli ŋɔ na ti tin ya ka n ti be vi shɛli ni diri ŋɔ n-diri tana yili ŋɔ dundɔŋ ni din ka m bia ŋɔ doya ŋɔ gom kani ʒii kani doo kani Ti di yɛn ni ninsalinima n-diri amaana ka yiɣisiri alikauli zuŋɔ ka alizinnim gba ti diri amaana. Niriba ŋɔ yi ti ma vi, yi ti ma vi, yi labisi ma nyaaŋa. Niriba ŋɔ yi ti ma vi, yi ti ma vi, ka labisi ma nyaaŋa. Manira laɣiri la chaŋ zɔri na doli ti panti zuɣu ka o paana. Manira laɣiri la chaŋ zɔri na doli ti panti zuɣu ka o paata. Niriba ŋɔ yi ti ma vi, yi ti ma vi, yi labisi ma nyaaŋa. Niriba ŋɔ yi ti ma vi, yi ti ma vi, ka labisi ma nyaaŋa. Yi daa gbuui ma alikauli din suhu kam zaa ni niŋya. Ni muɣisigu kam din paai ma, man yɛli ma di zaa ni maliya. Yi nyɛla ban yɛn yina nti niŋ yɛlli kam zaŋ ti ma. Kaman niŋ yi suhuyubu ka biɛɣu bini ka di paai ma ni, ka n yɛli ya yɛli je, ka n suhi ya suhu je, ka m balim balim je, ka n kum kum je. Haba! Alikauli shɛli din nyɛ dunia biɛhigu. Din nyɛ n dunia yaa, n dunia jilima, ka m ba zaŋ gbibili ma ni n zaŋ gu m maŋa ni di ti labili. Ka yi kana, balima n-kani ka yi bi balim, nambɔɣu n-kani ka yi bi niŋ. Kumsi kam yi kumiya, ka n yiɣisi m-bi daalikauli, ka zaŋ li zaŋ ti ya. bi niŋda ŋ-ŋɔ? Di piɛlila m puuni. Tɔ! Naa ni ti ti nasara. M ma nim ni fantima, ka m ba mi fantima. Silimiinsi a dɔɣiri ma ka Guliŋguŋ dɔɣiri ma. Naba anahi ka n dɔɣiri ma. N Duuma Naawuni ni fantima. N Duuma Naawuni ni yihi o na. M bi tani n daa ku leei soli. N Duuma Naawuni, n suhira a ni nam yiko. M ba nim ni dɔni tiŋ ka yihi o na ti ma. Ma, chɛ ka n tabili kpe. Ka a niŋ wula? A zaŋ a maŋ tabili dikpuni garibu maa, to saɣisimi doli, saɣisimi doli. Chɛ ka a yaali labi n-ŋɔ ha beni, di su ka di ti niŋ a ka n na yɛn vuo n kɔŋko m-bala, n ku tooi ɛhɛɛn. N ku bɔri mi ni Naawuni kul chɛ ka o yɛn dɔɣi ka ku dɔɣila bidibbil kaɣim kaman daa doo ni nyɛ shɛli m-bala. A doo ŋun dɔɣi doo, doo ŋɔ kul yɛn dɔɣila doo. O yaanima ku pahi suɣilo biɛla biɛla. O ni nyɛ bidibbil maa m-bala maa mi di ni nyɛ paɣa m-bala maa o ni yaa yɛn shɛm ni o pii saɣibiɛɣu m-pii n-kpuɣi ʒe duɣu n-kpuɣi bili niŋ ŋɔ. Dabba ŋɔ mi baŋ maa bɛ kuli nyɛla kpab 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 a o kuri o ku gɔhi kuli niŋ ma suɣulo a wai yino o ku gɔhi kuli nyɔɣu ni bi deera man di deera ka bɛ a bɔri ti tuli ka ti lee niŋ taana O mi sirigimi zaaha. O lahi ka zuɣusaa n-ku chana biɛla saha bihi ŋ-ŋɔ. Naawuni ni ti ti faako. N Duuma Naawuni ni yihi o ti ma na ni alaafee. Manim ni doli tiŋ ka yihi o na. M bi tali n-daa n-ku leei soli. Viɛla viɛla. Soli n diri ŋɔ ni chɛ bi taali n ŋɔ dali zuɣu ka m ma daa pun yɛli ma ti pa wumli ka n niŋ ka zaa ŋɔ ti tib o ti zama ka kɔŋ o faari ŋɔ bahi. Bɛ chɛ bɛ taali dunia ŋɔ hali ni biɛɣu ni chiyaama. Bɛ yɛn chɛ, bɛ yɛn niŋ ba yɛda dunia ŋɔ hali ni chiyaama. Pɔi ŋɔ ti pa wumli, m ba daa pun yɛli ba ka n niŋ ti pa wumli. Dini n-ti diri ma zuŋɔ ka m bi nya ŋun yɛn yihi ma. Niŋmi suhukpeeni saha maa ku chɛ biɛla saha maa ku chɛ biɛla o zuɣu kpana Gbaami o nyaaŋa. Somiya, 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 somiya. Paɣanta! Naa! Yim naa! Paɣanta! A niŋ wahala pam. Ti gba ni sɔŋ a. Kpuɣima n-kpe nti nyu o, o ni dɔɣi bidibiga. M bi nya li. Kpuɣima dini n-za a tooni maa. Niŋ biɛlifu pahi, niŋ biɛla pahi. A ba niŋ a chɛ ka di teei ni a nyɔɣu ni shɛm. Di niŋ a ni ŋuhi Yiɣisi gbali n-ŋuhi ka di Di zuɣusuŋ maa paliya zuŋɔ. N Duuma Naawuni yiko ni nasara dɔɣi bidibila. Naa, Zuɣusuŋ paliya zaa. Zuɣusuŋ titali ka zuɣusuŋ bili gba. Oi! Ami, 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 ami. Ai, ma ti kpɛna gba, eh, bi kpɛna ti yɛma ni de kuikui gba dɔɣi de bipuɣinga la. O naa ni niŋ alibarika, Mini naa to, ka eh, alibarika. to, mini di ŋuna yɛn zaŋ kpam ni zaŋ ti o. Aiwa, din niŋ ka di kana shɛm ŋɔ ŋuna. Ah, mini ŋuna kparigu maa kpuɣili mi zaa. Oi, suhupiɛlli, di ba suhupiɛlli. Di ka ŋmali, di ka ŋmali, Na, di ka ŋmali. Oi, Di ka ŋmali. Chɛɣu n-labi tuui ti dee n-niŋ kom To, bɔɣiri. to, to, to. Na, a nya ka suhupiɛlli maa m-bala? Suhupiɛlli maa din ka zaa. Da. Oi, nyaɣisim maa yaɣiya. Nyaɣisim, nyaɣisim. Ma, yɛn n labi kpalaŋ kpalaŋ maa. Laani. Ka kpalaŋ maa. Wow. Di yɛliya ma ni nasara nasara n dɔɣi bidibga. Naba n kpaŋ kpaŋ. Kɛrɛsu di ku tooi niŋ. Kamani shiri biɛri tiŋa ni chɛ nti vo paɣa tim puuni puuni piligim chɛɣu n bo kpaɣa tim ka chɛ biɛri ŋɔ maa Biɛrim maa wuli ma pam. Di ŋmanila bɛ chihila niŋgbuna ni ka niŋ naanzuu ʒiɛm. Ka daa kpari ŋɔ ti bee n-yɛli, N-yɛri ma ti ʒira, n-yɛri bɛ maŋ, n-yɛri ma ti ʒira. Wa, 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 ka daa bi kuli yila ti yuli maa. Yuli nyɛ man bee nyini n-yɛli maa ti su pam. Mo nahingu nyɛla bahi. Wai, ti naɣ ni bɔri. Wai, ti naɣ ni bɔri. daa yɛli n daa yɛli wula ni je o ku chɛla ya tiŋ kana ti je n-ti puhi. Di ka taali. Baaba kuli mi ni a ku tooi ʒini ka bɔri. To amaa din nyɛ mani n-leeg o maa, m bɔri ni o kahi ma o zuɣu ni ka o kana ti puhi. Nam jilima ni nyɛ shɛli m-bala. Di zuɣu man bi nya li ka di nyɛ taali. Nam jilima ni kuli nyɛ shɛli m-bala. Yɛm ma ni daa yɛli ma o ni yɛn zaŋ n-ti a shɛm. Yɛlimaŋli ti zaa ni daa kuli doli n-tɛhi di shiri simsi a mi. Zaŋ bia mi bi jɛri so ni bi bɔhiri bia. A sulinsi maa zaa di tu ni a zaŋ binshɛɣu din nyɛ yɛlimaŋmaŋ n-zaŋ gbubi ba. Amaa bɛ zaŋdi nam maa ka so ti ka yɛlimaŋli, ka fa yɛlimaŋli maa ti. Wai! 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 Nasara tima. Nasara ba. Wai! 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 Ifiɛl na kpɛm gba nasara ba. Nasara ba. Wai! Akube. Wai! Nasara. Oi, din kana shan bala. Na gafara. Naa. A dundɔŋ ŋɔ be wula naa? boli a manim maa pahi yɛltɔɣa maa ka o yɛli li ka bɛ kani. O yɛli maa di nyɛla zuɣula diriba pahi ka yɛn ti bɔri ni a boli ba ka bɛ beni maa. A manim maa maani. Ka pam bia yɛn bia nyɛ o ka pam bia. Tamale. Wula yaaba. N tuma maa yɛla muɣisi. N biɛla ku yɛli tamali tamali a bi yɛri paɣa bɔbu yaa ka kuli shɛli mali n biɛla mi yaɣa. A nya n paɣa bɔbu yaa din bi kpa. A doo yuli kundi n muɣisiri ma ni. A ni ʒiya shɛm ŋɔ maa di tɛhiri ma pam. A gba chaŋ ti bo doo nyama chaŋ ti bo doo na ka n zaŋ a ti o. A nya man paɣa bɔbu yaa to n zaŋ niŋ a nuu ni. A mi yɛn zaŋli niŋ a nuu ni. Lihima, a nini ni tiɣi so, ka a yɛli ma ka n kuna ka ti ti bo o. A gba yɛn zaŋ niŋ a nuu ni yee. Ka a di pun yɛli ma ŋɔ ŋɔ tiri bi lɛm. Ka a bi a ku bo naa ni ni ku be yiŋa a ku ka pa bɔbu. Ai, a mi mani. A mi mani. N tuma ŋɔ n-kpa. Man baɣa di kani. Ai, ku ti ba gbubi dundɔŋ maa viɛnyɛla, a mi a bo. Paɣa maa nyin dee ku nya so, nyin tim ma tibili ka n kuna ka ti bo. A mi a? To, bye. Oi. Na. Ka saha ka di wumda. Na. A bi nya ni bi bɔhi a bindirigu yaa, n dila tamali polo. Ka a di maa di tum ni a di ka guui mali ma. Ai, binshɛɣu kam nyin bɔrimi. Gom mali maa, man kpirimi ka a bɔli. To chɛla yim di yaa. A nini a la? Nini a n-ʒiya. Ka a nya bo? N ku nya a ni ʒiya. A ku nya a ni ʒiya? Di zaa bala. Ti pɔbi ma a nina. A yaa pɔbi ma a nina. A ku pɔbi a nina, di ku pɔbi ma a nina. To neemi. Bo n-do a tooni? Paanu. Ka paanu ni paanu Din gari paanu. Ya din gari paanu. Well. Lihi maa. Nzali, Adam mali maa. A dini. Damba bi kanna. Ni bɔya. Ni namda. Yi damba bi kanna. To n bɔri ni damba dali a di a maŋa. N bɔri ni a yina ka sokam nya a. Ba ni mali ti so du kpeeni. Di ŋmanila a mi. To laa suhupiɛlli ŋɔ maa ka n ʒi maana ka je ni biɛɣu neegi, ka n neegi a ni n-zaŋ ti a yuŋ ŋɔ maa, ka a zaŋ suhupiɛlli maa gbihi. Ami, ami, ami. Maa mi ka m bi diɛmda. To a tamali ŋɔ ŋuna a baŋ chandi. Oo, n Amaa baŋ yi ku chandi. kuna di ku pa paanu. A mi a ni zaŋ sɔŋ ma ka ma mi la paanu yaaba. Oo, a ŋubi tamali paanu yili. Ŋuna a baŋ chandi. Wai, ka Gom sa. maa yi n ninni zaa. Wumsim yɛltɔɣa zaa. Ka daa bi ʒi paanu dini. N bi ʒi paanu maa. Na paanu din bala maa a bi tooi ŋubi naai. Ai, a di saɣim. Ka wumsim beni. Di saha bee lan di m-bala bee? Man yaa yɛn dila tamali polo. Ʒiɛliya baa bee Nafisa baa? Laafee ka n kpɛna ka bola ka n mali a mi ni n mini n biɛli ŋɔ maa bɛ niriba ayi maa kuli nyɛ ti dama a gba nyɛla ya ŋɔ tiŋ bia ka sani n nyɛ n biɛli maa mi yuo pam ka je binshɛɣu din damdi n mi nini n taɣa ma ka a ko n-nyɛ paɣisaribila ya ŋɔ ya ka a ko n-nyɛ bipuɣimbila ka be ya ŋɔ n mi nini n taɣa ka n bɔri zaŋ ti n biɛli maa ata n bi bɔri ni n ti kpɛna yili ŋɔ dahin shɛli ka n biɛli maa zaŋ a kɔmpili dindali di ku niŋ ma nyaɣisim a gba zaa ni ʒiya maa ka bia na nya a mi doo yili binyɛri shɛŋa din beni dama a ma be doo yili yaa ma be a ba yiŋa ka a nya o mini a ba ni be shɛm o yɛn ni o je binshɛɣu di zaŋ li niŋ a yɛn chaŋ shɛli polo o yɛn naai di chaŋ di zaŋ kinkansi chaŋ li ʒi kpe ka a ʒiya niŋmi n-ŋɔ ka a niŋ n je n-ŋɔ ka a che li n bɔri n-ŋɔ ka a niŋ mata ni yɛra maa binshɛɣu yi ti niŋ nti zuri o maa mata ka di nyɛla a sani ka di yina ka di bi paligi n suhi a mi ma ka m miya ti zaa nyɛla ya ŋɔ nima di ku dɔɣim mi na bibiɛlli di ku dɔɣim mi na bibiɛlli a wum ni yɛra yɛltɔɣa shɛli maa. Ma paɣa pun kunila doo yɛli ni o ti jɛm doo maa ba ni o ma n-jɛm o tizuɣu paɣa n-dɔɣi anfaani. A ni ku yɛli ŋɔ. To laa ka m bɔri ku be yili ŋɔ kamani a yiŋa dama doo yili ŋuna suɣuro n-nyɛ li. Ya doo yili suɣuro n-nyɛ li. Zuɣu gbubi n tizɔro maa doli. O jilima ni nyɛ shɛli ka a zaŋ ti o. Ku mali yɛltɔɣa shɛli m-bala. A ni tooi yiɣisi tum a tuma bee a chaŋla shɛli polo? Ka daa chɛbisi o? O ti a soli? To, soli beni. To chaŋ gba na yɛn doli ni biɛla ka labina. Laafee ka n kpɛna ka bola ka n A mi ni n mini n biɛli ŋɔ maa bɛ niriba ayi maa kuli nyɛ ti dama a gba nyɛla ya ŋɔ tiŋ bia ka sani n-nyɛ li. M biɛli maa mi yuo pam ka je binshɛɣu din damdi. M mi nini n-taɣi ma ka a ko n-nyɛ paɣisaribila ya ŋɔ. Ya ka a ko n-nyɛ bipuɣimbila ka be ya ŋɔ. M mi nini n-taɣi ka m bɔri zaŋ ti m biɛli maa. Ata, m bi bɔri ni n ti kpɛna yili ŋɔ dahin shɛli ka m biɛli maa zaŋ a kɔmpili dindali di ku niŋ ma nyaɣisim. A gba zaa ni ʒiya maa ka bia na nya a mi doo yili binyɛri shɛŋa din beni dama a ma be doo yili yaa ma be a ba yiŋa ka a nya o mini a ba ni be shɛm o yɛn ni o je binshɛɣu di zaŋ li niŋ a yɛn chaŋ shɛli polo o yɛn naai di chaŋ di zaŋ kinkansi chaŋ li ʒi kpe ka a ʒiya niŋmi n-ŋɔ ka a niŋ n je n-ŋɔ ka a che li n bɔri n-ŋɔ ka a niŋ mata ni yɛra maa binshɛɣu yi ti niŋ nti zuri o maa mata ka di nyɛla a sani ka di yina ka di bi paligi n suhi. A mi ma ka m miya, ti zaa nyɛla ya ŋɔ nima, di ku dɔɣim mi na bibiɛlli. Di ku dɔɣim mi na bibiɛlli. A wum ni yɛra yɛtɔɣa shɛli maa? N wum ya. Ma paɣa pun kunila doo yɛli ni o ti jɛm doo maa ba ni o ma n-jɛm o tuzuɣu paɣa n-dɔɣi anfaani Yo a ni ku yɛli ŋɔ. To laa ka m bɔri ku be yili ŋɔ kaman a yiŋa dama doo yili ŋuna suɣiro n-nyɛ li. Ya doo yili suɣiro n-nyɛ li. Zuɣu gbubi n tizɔro maa doli o jilima ni nyɛ shɛli ka a zaŋ ti o. N ku mali yɛtɔɣ shɛli m-bala. A ni tooi yiɣisi tum a tuma bee a chaŋla shɛli polo? Ka daa chɛbisi o. O taai soli. To, soli beni. Ka o chaŋ gba na yɛn doli ni dina ka labina. Oi, a bira ŋɔ mi nini polo viɛli hali. Wai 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 wai. Kaasa. Ai, ʒiɛri ni di ni viɛli ŋ-ŋɔna ka n Kai bira maa nyaɣisa. Nzali. Hey nyini! Nyini! Nzali! Bɔɣa niŋdi maa. Ti dira saɣim. M mi ni saɣim nyini nyini samanta bɔɣa niŋdi shɛm maa. Bɔ shɛje tali n-lee bala. Bɔ binshii tali n-lee bala. Asama ni nya ŋmaa noli ka a ni cham nimaani. A zaŋ a takahi ti ma n-diri bɔ lee bala. N ku ʒiya niŋdi shɛm maa. N ku ʒiya ka o ŋmaai saɣim maa n-niŋ a noli ni ka a ŋmaai niŋ o noli ni. Bimbo lee bala. Ka daa zuɣu ka a tahiri ma. N ti a nyini ku be ya ŋɔ ka bi yɛli ma. A ni ŋmani Dagbaŋ bilichina, Dagbaŋ bilichini zaa ni tuma a tum tuun shɛli ŋɔ maa. O bi mi mi. Mani chani Tamale biɛɣu kam maa, n nyɛla bɛ ni niŋdi li ka m bɔhim li kuna. Ka Tamale m-bɔŋɔ? Di ni kpaŋsiri yurilim. Di ni kpaŋsiri yurilim ka chaɣi biɛhigu chani tooni. Nyama, fom ka n yɛla. To a kuli a tiŋkpandoo maa. Nyin wuhimi o la a ka Ŋuni n-nyɛ tiŋkpandoo? A yidaan maa, niŋmi o la a ka nya. Ŋuni n-nyɛ tiŋkpandoo? I yurili bɛn kpaŋsimi ka A ti zaŋ a tooni. takahi yɛtɔɣa chɛ ma, a mi nyɛ takahi dirifu ka a nyɛ takahi dirifu ŋɔ. A fulo fu ka m mini yidan ku tim di saɣim. M mini yidan ku zaŋ ti nuhi n-tim saɣim ŋmani ni n-di, hal ka n ti ŋmaai leei ka o ŋmaai, ka yi zaŋ nuu ti yɛn niŋ o noli ni ka o dim ma fa. Ai, o ku saɣi dim a yurili m-bala. Niŋdi ka di ku a fo ma ni libata paɣa ka a nyɛ sheeji. Bɛ pun yɛli A ni daa be a yiŋa, a daa mi li. A mi ni maa ni tooi yihi a yili ŋɔ nini pɔbigu ni neebu. A bi mi nyin baŋ ma. A lan zaŋ saɣim ni nya a nini tapaɣa, lan zaŋ li niŋ o noli ni ka a ni nya a tapaɣa ka a baŋ ni a nini bi tiɣila niriba. Wula i pun zabirimi? Di saɣim ma nti zɔr o tima nyam sheegi. I pun zabirimi? N yi daa mi ni lala jaɣa min o nya, n daa naan ku bɔh a tuui. Cham nimaani. Saha shɛli kam nir ku kpɛna laakii ni gɔn ʒiya niŋdi ka di ŋmana kaman so ŋun yidan nyɛla duɣu kuɣu la bimbo. Ka a mali lahi kuli man yɛlimi n yidan tiŋkpa doo ŋun lee nyɛ tiŋkpa doo. Ka saɣindibu A fɔbi ni ŋme a tapaɣa ni ŋme ŋ-ŋmaai noli ka a nya ŋun lee yɛra ka a yɛra. Saɣindibu nyɛla din A cham nimaani nyam shee je. Ka bindirigu dibu mi taali yaa nyɛ din Nyini ka. yaa lan zaŋ a noli n-garigi ti yɛtɔɣa ni yɛn ni ŋme ŋ-ŋmaai noli. A wumya boo? M mi a ni kpɛri ti yɛtɔɣa ni shɛm. A pa daŋ ŋɔ ni nira, a zala kpaŋa, a ka sunsuni. A miri n-chɛ a yɛri ka n fo maa. N teela m ba ni daa yɛli ti shɛm maa. Di zuɣu ka a kul yɛri yɛbyɛbyɛbyɛb ka n fo maa. Di pala a yɛrimi gari ma. Tɔ amaa n ka shɛli ni n yɛla. M pahila a yi kuli ti ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, n zaŋ gɔhi a tiŋkpandoo maa ka a nya yurilim ni yɛn ti tooni shɛm. Chɛ ma. Ɛɛn, n gba zaa ni lihi binshɛɣu zuɣu ka kana nti ʒini n-nya saha hal ti yɛli a naanzuɣu a ni nyɛ a ni dɔɣi kpɛm ma zuɣu, ka chɛ n-lee ŋme a la tapaɣa ni binshɛɣu shɛli n ʒiya niŋdi maa, Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. M biɛla a yi bɔri a yi bi lan bɔri ni n kana yili ŋɔ, ɛɛn, a yi bi lan bɔra ni n kana yili ŋɔ, Naawuni zuɣu a ku lan nya ma n yili hal ka ti zaa. ti yi dunia. Maa yɛn zaŋla a paɣa n-taɣi ma. Zaŋmi a paɣa n-taɣi ma, zaŋmi o lebi a mabia. Di ka yɛtɔɣ shɛli, di pa taali. Man bi gba do tiŋa, ka m ma do tiŋa ka nya. Kpuɣim paɣa na nti zaŋ paɣa maa n-taɣi ma. Man m-bo paɣa taai o zuŋɔ, mani n-lebi a dim. Mani n-lebi a dim, ka a zaŋ ma n-zali o tooni n-turi n yidana wuhi o. Di pa taali. N kuli. Paɣa n-suhuri di gari. Paɣa n-suhuri. A ni nya a ti zo paɣa ŋɔ yɛtɔɣa, di gari. Ka shɛli zuɣu ka n shiri maa. A naagi a tuma zaa o. N lam ka a yɛli ma yɛltɔɣa nyaɣisiri shɛli. Ti pahi suɣili yɛli malila ya. A shi a yɛli. To ni ku yɛn bɔhimi ka tam. Ka a chaŋ wula ka dɔɣita nim maa yɛli? A malila bo? A malila pua? Oi! Shira yɛltɔɣa nyaɣisili chaɣ n-lɛbigi ʒini na. Oi! Wai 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 zuɣu suŋ ti tali. Oi! Yɛltɔɣa nyaɣisili ka a shiri tima maa. Naawuni zuɣu yɛltɔɣa nyaɣisili ka a tima maa. To a nya zuŋɔ di nyaaŋa suhupiɛlli lahibali shɛli a ni zaŋ tima maa di kɔŋko lala suhupiɛlli maa kɔŋko zuɣu m bi lee chaɣ a tum tuun shɛli dundɔŋ ŋɔ ni. Biɛɣu ku man neei nyin ʒiya. Nyama, mani yɛn duɣi ti a ka a di, ka paɣi ŋmana. Hal a nyama yi daɣi, mani yɛn paɣi li. N kuli bi lan bɔri ni a niŋ binshɛɣu. Biɛɣu yi ku neei nyin doya. Oi! Ya biɛɣu yi ku neei nyin doya. N je ni binshɛɣu damli. A dabi, chaɣ bi zu. Biɛɣu yi ku neei nyin doya. Oi! N je ni binshɛɣu dam bia maa yee, biɛɣu yi ku neei nyin ku doya ni niŋ binshɛɣu kam ti a. Oi! Kara naa malila puli. Oi! A nya yuŋ ŋɔ n ku tooi gbihi. N ku tooi gbihi. Ewa n ku yɛn nɛmi ʒiya. Mzee maraba. Maraba. Wuntaŋ maa yaa yina hali. Garin ya. Eh, n di yɛlila sambani ni ka ti ʒini ya. Ka wula wuntaŋ dee chandi m-bala. Naa naa ya ŋmaa zaa be wula dɔɣiri kpɛm maa be wula alaafee be ŋuna ni n nya ya wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ maa n yɛma zaa ŋmami Di chɛ ka a yɛm alaafee kanna ka ti kana. To Yɛlimaŋli m ma bia gba n-yihi ti tiŋ ŋɔ ni. A ti kana n-suhi a nasara, n-suhi ka a niŋ nasara suhi ti. N-zaŋ nasara ti sɔŋ ti tooni. Ni ka n niŋ nasara n-suhi ya. Oi! To n wumya. Amaa din beni nyɛmi yi mi ni n gba mali tuzopaɣa. N bia mi paɣa su bia ka doo su bia. Paɣa mini doo zaa n-dɔɣiri bia. Di yi di niŋmi ka n kala tuzopaɣa n naan zaŋ o tin ya. Amaa di ni niŋ ka m mali tuzopaɣa ŋɔ maa mi ni n ku tooi zaŋ nasara tin ya. Di pala n zaɣisirimi, yi gba kul lihi n yɛtɔɣa maa. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ gba nasara be sana sani. O ni yɛri ka a fo maa, a bi teegi ni bɛ zaŋ talim shɛli ti a ni ti paai ni nyin zaŋ ti o. Tɔ! Yɛlimaŋli, ti ni yiɣisi ya kpam maa zaŋ lahabali ti ti, ni ti yi kana ti ni yɛra ni bɛ gɔbu puuni bee bɛ vihigu puuni bɛ vihiya ti nya ka di ŋmanila a tizɔpaɣa nuu daa bela Samata kpɛbu maa puuni. Kai! Zɔri! Fiila bɔɣa ti di shɛm maa, ku chaɣiri zani ni. Oi! Sana nuu be Samata kalinsi ni. Nyama, di kan ya na ti pahi ma biɛrim. N mi ni sana n tizopaɣa n-nyɛ o. Sana mi m-bo Samata tima. Ka wula ka o ni yɛn bo Samata tima? Ka n zaɣ viɛlli zuɣu ka o bo o tima. Ka di yi wula ka sana nuu ti yɛn be Samata kalinsi ni? N beli, bɛ mali yɛlimaŋli. Sana wula? Binshɛɣu din chɛ ka n ya bi mali yɛlimaŋli maa, bɛ yɛn kulimi nti bo nɔhi, ka a bo nɔhi ka ti chaŋ buɣili ni. Ninvuɣ so ŋun ʒini yɛli ni mani n-tim Samata ʒim maa, m-pa shɛli ŋun daa zaŋ ma chaŋ ti dihi ma lala tim maa, Kai, ka kai, m bi kai, mi li. kai, Sana, Sana, m bi bɔri, Amiliya. m bi bɔri, m bi bɔri lala yɛligu maa. Sana, di yɛtɔɣili ŋɔ maa ni. M bi bɔri lala yɛligu maa. Amiliya paɣa n-nyɛ a. N shiri kana ti ʒini n-diri alizam shɛli ŋɔ maa, di yi paag a, a ni deei li. To kulinya mi di shɛhira ka dihi tabili. To kulinya ti bo nɔhi. Sana. Kulinya ti bo nɔhi n-diri. Sana, yim yɛtɔɣa maa yɛla ni. Yim yɛtɔɣa maa yɛla ni. N mi la m paɣa ni kani, ka n zaŋ be duu saha kam mali walisira so bi mi biɛrim shɛli din mali ma, ka yi ti lan kana ni yi ti pahi ma biɛrim ŋɔ maa. M bi mi buɣ shɛli, ti bi chaŋ buɣ shɛli ni, m mi mi ka m paɣa kani. Chɛli o! Ka o dɔni nyam. M bi bɔri yɛtɔɣa. Chɛli o ka o dɔni nyam. Sana, M bi bɔri yɛtɔɣa yɛtɔɣili ŋɔ maa ni, zuɣu yimiya di yɛla ni. Yi kuli n yɛli ya kpamba maa ni m bi zaɣisimi ni m mali tuzo paɣa ka nasara ni tooi be o sani. Di zuɣu nasara be n tuzo paɣa maa sani. Yi kuli n zaŋ ya li ti ba. Ni mali shɛli. Ka bɛ zaŋ nasara ti ma suna ni naai n-wumsi nasara so naai ka n ʒi o mini zaa so bi mi ni kam bia nya nasara. Tɔ! Din nyaaŋa n gbubila nasara m biɛli maa ti kana n yiŋa paaki n yi dana n kɔmpiliti n yidana ni gbubi bia maa shɛm. Ka di bi niŋ o nyaɣisim shɛm. Ka n suhu daa bi paligi. Sana, alaafee ka m bɔra ka m bɔra ʒini kpe ŋɔ. To, yimaŋ yɛtɔɣ shɛli muɣisi ma pam. A nya nasara, a ni gbubi nasara shɛm maa, ka di tam ni nasara nyɛla a biɛli bia. Ka a ni naan o naandi shɛli ŋɔ maa, a yɛn chaŋ ka yi ŋɔ niŋ ka a bi dɔɣi o. Di zuɣu ma ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zuŋɔ ŋɔ, kpaŋ bia maa gbib o ka chɛ a ni naan o naandi shɛli ŋɔ maa. Di zuɣu ka m bɔri a ʒini kpe ŋɔ ni n yɛl a li ka a taɣi biɛhigu zaŋ kpa bia maa polo. Lala laa tiŋgbɔŋ yɛtɔɣili maa zuɣu ka nir doli ni bɛ ti o tɛha ka a yiɣisi na ʒini ŋɔ. Lala tiŋgbɔŋ yɛtɔɣili maa zuɣu. Di yɛtɔɣa kam bɛ sakana ti yɛli ŋɔ. Nasara yɛtɔɣa ka sakana ti yɛli ŋɔ. Mali pala n sabi ŋuna pili alizam shɛli a mali ni sati. Ka n yina ti bɔhi ka a yɛli ma wula ni ka shɛli n ya ŋɔ zaa gbubi ma ni Ma ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, man yaa taɣi m biɛhigu. N nini bi taɣi biɛhigu. A yɛn chɛmi ka ya ŋɔ nim baŋ ni bia maa ka m mini a bia m-bala. Ka m mini a bia m-bala. Ni ka m mini a bia m-bala. A'a, m ma biɛli bia. Ti ma m biɛli bia maa, m bia ka nyɛ m biɛli zuɣu yihi ma a nuu mini o. Oo, n yihi ma nuu o. Yihi ma a nuu mini o yɛtɔɣa. Ni m maandi o zaani dahin shɛli maa, o dahin shɛli din viɛli maa di saha man nahindi o nuu. Man ni wumsir o din ti yɛn gbubi o dahin shɛli maa, man nahindi o nuu. To a ni ku mi shɛli m-bala, binshɛɣu din tuɣiliri ma m-bala m-bala. A ni yɛli maa n wumya. N yɛn wumya. N tooi lahi ka n ni bɔri ni a yɛli. Amaa nir na yɛli yɛtɔɣ shɛli ka a mali kpiri shɛli polo maa, n ni bi baŋ di yɛla soli. N wumya. Ɛɛn to, doo ŋuna ni kpe ni kpe duu. A bahi ka bahi ni shɛli. Ɛɛn? Ka shɛli yɛn wumya. Di naa kpɛna ŋɔ. Ɛɛn? A bɛn garigi ma. A yi chɛli ma mi shɛli m-bala. Yi paai kpɛna bɛ ŋɔ, naala munaafichi yɛtɔɣa, naala woli tɔbu, yin din ni ku nyɛ shɛli m-bala. A yɛrimi? Man bi yɛra, chɛma a yɛli bi tooi bela. Piɛli maa yaɣiya ka ya. Din daa nyɛ n suhu yiɣisiya ka n niŋ binshɛɣu din bi tuhi Ka mi ko n-daa niŋ li, so ka n yaa boli mi a manim maa ni. Kaɣila ka n ti nya ka nyɛ ma ŋmala. Yaɣa doli kpɛna. N ku kpɛri na n-zali. N ti man kpɛri n nya lala. M bi mi ni a bia pam bia. N yi daa mi ni a bia o pam bia dabisi shɛli a ni daa zaŋ nasara tiri ma, n daa naan ku deeg o. M biɛli, n kul ŋmahi nasara niŋ n chuɣu ni n-zaŋ o tam buɣim ni n-ʒiya ŋubira m biɛli ka a nya din ka a yɛn niŋ di puuni. Ka n wuhiri nasara biɛhigu, ka a kana ti yɛli n yidana ni n nahindila bia maa, ka daa n ku tooi wumsi a bia. Ka paɣa daa nya ka zaŋ bia maa ti ma. N-chɛ ka zaŋ ma gili ya ŋɔ zaa, ka ya ŋɔ nim booni ma Sonya, m-booni ma hallilana. Sana. N doli n wumda. Ka mani n-yɛli li, ya ŋɔ zaa n-gbubi li. Dagbaŋ kpamba n-yɛli ya ni damdi bi ŋmani nyabu. A ni kpɛma na kpɛri shɛli maa, n-nyɛ a kpɛbu na. M mi ku kpɛmi na m-beli. Yɛn nyɛ a kpɛbu na. To di ni wuhi ni so n-yɛn nyɛ a. Diri ka a bini di alizam shɛli bee a ni wum yɛtɔɣa shɛli maa, a dihili mi tamli ni so n-yɛn nyɛ ma. Yɛ a ni kpɛma na kpɛri shɛli maa, n-nyɛ a kpɛbu na. N-nyɛ a kpɛbu na sana. Ka so tali maa bala. M-beli. Ni niŋ yɛltɔɣa shɛli n-zaŋ ti a kpaliŋkpaa, a ni yɛn mina ni diri fiila shɛli ŋɔ, man mina fiila tari maa. N-ti a ni a nyuri ko shɛli ŋɔ, a kom kpaliŋkpaa ka a nyura. Fiila bɔ a diri A ni a vuhiri vuhiri shɛli ŋɔ, a vuhibu kpaliŋkpaa ka a vuhiri. Sana fiila bɔ a diri maa. A ni a lihiri ma lihiri shɛli ŋɔ, a lihibu kpaliŋkpaa ka a lihiri. Ya fiila bɔ a diri ma maa. Nayi sana. Sana ya fiila bɔ a diri ma maa. Fiila maa m bi baŋ di gbunni. Yaa m baŋ di soli. Yaa fiila maa m bi baŋ di gbunni. Yaa m baŋ di gbunni. Waɣiri luya ziŋgi mam. Di yuya ka lan ŋma kɔba. Nasara nasara n kuhira man daa pun yɛla naa maa naa man suhuri noli daa suhi noli ni a sani tima nasara ma ni yɛli shɛli maa ka di zaa m-bala Naa nasara n-daa ti yɛn kpina yuli ŋɔ n-kɔbili ni. Di daa niŋmi ka nasara pihima kuligi ni. Naa maa ʒiɛri daa bi tahi maa. Di daa niŋ naŋgbankpeeni bɛ sunsuuni ka bɛ chaŋ ti ma tutuɣiri sani. Afuwa maa o baani ŋun sa kuli malila tin chaŋ jɛbisa tin chaŋ jɛbisa tin ʒiya ma o baani O beni N ŋɔya. o kani zaa. Ma ti Di mi nyaaya. zaa yɛli. To chɛliya kpɛm yɛn to lɔŋ noli ka vuri maa amaa ti paai man jɛma. Shɛtu bɛni. Shɛtu. Duniya m-be ka m piiri. Tomi kani. Pirinla Dagbaŋ kpamba ni yɛra ni a niŋ din viɛla, a mi lahi niŋ din bi. Ma afuwa kani gba mi pahila a pahi tuma maa ni ma afuwa ti bi nya o. A wumya? Dagbaŋ bɛ yɛn ni luɣi luɣi bi pala ni koligu ni. A shee a tuma a afuwa tuma n-di o ka o do duu n-nyari ka duu bi puunda ka ti kpuɣi ʒii kom di o. Naa maa, oi! Naa maa, ya ŋɔya di zibira na suhu soli. Bihi kpiriba. Ee ai, yi zaa soli kuli nyɛla bihi kpiriba ka ti yɛn di so kuli chaŋ. Amaa nyin ti pahi m manim zuɣu. N mini ya ku lan kpe ya. Ya mini ya ku lan kpe ti tiŋgbani ŋɔ ni. Din beni m-bala. Nasara. Nasara. Banda puya ya paɣabu shee ka ya paɣa balimu. Nama. Na. A yɛltɔɣa maa m bi deei li. Sali tuma n-diri o. Chɛliba ka bɛ be tiŋgbani ŋɔ ni, ka ti zaa beni ka yuuni taba. Ti ni ti nya sokam bahigu, a yi tum din viɛla, a dini, a yi kul lan tumla din be, a dini n-nyɛ li. Dinzuɣu ti zaa beni ka yuuni taba. Chɛliba ka bɛ beni. Labirata pihipiriba nyɛ mini nasara yɛtɔɣa di kpalila a mini nasara sunsuuni. Nasara yi paɣ o suhu ka chɛ o a taali ti a, tɔ dimbala. Amaa man ku tooi yɛli nasara ni o chɛli a taali paŋa. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Yeah.